Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 22 tarík, 5 mac 2019, añí Nur Fattar Killa, ónorare Rohingya MCN ottí ar Mukkór TV ttí. Dunúwattí ónora special hóbor ókkol faiba, zeénor duara Rohingyar faida ó. Tóile aziya ekkán cis, Rohingyare beci zulum goijjé dé cis yían, noiya gorí óre ekkán cis naille, beca beci zulumor hotá Cokthop mazé. Ar ekkán Funaijjuar mazé. Mok iíne Bormar hókumot loi hoijja bazar, hoijja bazar fán gorí gorí óre bana musolmanore, musolman honnót asé yían zaiyóre hoijja baza goi de. Tará hoité añára, taráttu, añáráttu héen laadde, héen hoó, lekin ítara Siceng yían zaiyóre baza goi de hoijja, hoijja baza fán gorí gorí óre. Tará korib 130 fua foijjonto larái goijjé dé eçé. Taráttu aijjó 40 zon manúic moijjé dé héen hoóra. 130 fua larái gorí óre 40 zon manúic moijjé dé. Lekin larái sára tará guli mare dé héçe, Ruáingga cótor uore héçe mori giyói háillaga. Odinna yiántu geille macor mazé Taraigon mazé militeri aái helikoptar loi mari korib 14 zon foijjonto manúic de asé mori giyói. Yar agottí Angattala e parti, Mok parti mariyóre dui zon Ruáingga kétir mazé faní dedde, Angattala boói roiyé faní diyóre, hédduror mazé añti foijjonto neeli giyói. Tóile baki báfi so, tará tará Moge edde Bormaye maramari gorér buli hoi, maramari goré dé Ruáinggar fiçó uore zaiyóre. Ruáinggare zibá mare, híba ekkuare thíki óre mare. Kiyólla? Ruáingga musolman de hétolla maredde. Ruáingga musolman de hétolla maredde. Ruáingga zodi Mok óito, ar no maitto. Aziya ziín niki Cokthop mazé, geilde haliya 21 taríkka Cokthop mazé tin zon, héçe dui zon sák gorí mori zaibói. Allaye basai rakók, Romzan Córifor mazé biccác nái. Tóile Fokthúr mazé dui zon. Sair zonoré dóri loi giyói, ar dui zonoré siriyóre hoilla gíla loiyóre Aikkabottí Fokthú foóñsai diyé. Anaraing hoódde, Anaraing ommade. Tóile añára ki gorír? Moge de din bodin, din bodin Ruáinggare añárar zindigi bosór nuksan gorí aiyér de aiyér hono hoór. Aziya yó Ruáinggare nuksan gorér. Añára gorír ki? Añárattú ki goríle gom óibo? Hon hammán goillé añára bicí faida faiyum, bekkínottú baró behétor añára aram faiyum, yián ekká gorí bekkíne kucíc goró na. Duniyaire bisar dile duniyaolaré Allar dorbarot de fottín magir. Duniyaolaré bisar dile duniyaolaye manúic uggúa mori zagói de íba aní nofaré. Thíki óre mare de íba mori zagói. Híbaré ósi nofaré, híbar bodola yó lodi nofaré. Miya Onlainge ezzon maijjé de ze gunári, 1000 maillé ó íte fañci, ekzon maillé ó fañci, en hoiyóre de íte marat táibo, Mogó marat táibo, Mogótte, Mogé marat de ín Miya Onlaingor baza diyóre haré dóriba. Añárar murubbi ókkole hoó Mogóre no bazaiyó. Mogé enggúri enggúri manúic maillé ki no bazaitó? Iín Mogé edde musolmane maramari diyé dé noó. Cokthop mazé ziín óiye Bormáye militeri loi Mog loi maramari diyé buli hoóiyoré. Goto haliya, goto 20 taríkka e Mog bagi loiyóre militeri loi maramari diyé Cokthop mazé. Uggúa Mogór fuar átor mazé duk faiyé. Maiyafuaine morotfua sair kelas foredde tor uggúa fua, 10-12 bosóijja. Átor mazé duk faiyé dé. Híba átor mazé duk fai failló. Toi ibá keéngorí Ruáinggare maijjé dé, ín keéngorí ekkuare átthem báñgiyoré guri ói gelé ói. Keéngorí añár them báñgiyoré kuar guri óigiyoi, thíkiyoré maijjé dé. Toi din bodin añáráre ekzon, duizon, fañszon, sairzon decór bútore táigiyoi, hítara koumor nuksan gorók edde faida gorók, decóitta maincór nuksan gorók edde faida gorók, hotá yían no. Tará zeto duniyaittú uggúa Ruáingga óto haliya foóru toóru beggínottí hoóra, Arbi cenottí wagaira wagairattí Ruáingga cenel beggínottí hoór. Zibá uggúa Kúla Bilor Mastor Nurul Amin, zibá Salamotor zamai en hoór, ar Kúla Bilor Rugata buli hoór, Mamu Rocid. Tóile iíne miliyóre ze ham gorér, Ruáinggare eçé kemot mazé, kemot mazé de asé Ringa Dhongor Basu. E Basur Basur, itará Kúla Bilor ar hozzon asé eçé, sekretari Zokoriya hoódde hítara kem 27, 26or mazé manúic ruktin gorér, aró Arbi cenelottí, oinno oinno cenelottí hoór. Tóile hítar ó zudi uggúa manúic more, Arbi cene hoódde óinle onora fúnor, oinno oinno de asé, RNN ottú hoódde fúnor, aró boóut cenelottí onora hoódde fúnor, hítara ín gorér buli hoór. Toi kem 26, 27or mazé tarár rekód asé buli hoór. E bolok, kem 27 e bolokor mazé tarár rekód asé, tará góre góre zai zaiyóre lokcá gorédde en hoór. Tóile cis yíanor mazé ítara koumor kúb nuksani gorér. Háilla binna tará moillé yó añáráttu perecan laibó dode. Tará zudi honó hálotor mazé more, Moge mariyóre mori zagói, yó uddá perecani laibó kiyólla añárár musolman de tálla. Añárár musolman de tálla. Ruáingga de tálla. Cahe tará añáráre ki gorédde, tará decór bútore tái, kissú decór baáre tái, Ruáingga koumoré ódode gola haçi felaito saádde. Ódode gola haçi felaito saádde, mani tuáñra Bangali kaáth loó bái, eçé aiyóre gulami goró bái, en hoito saádde. Lekin yó uddá añáráttu fet fure ítarallá. Aijja Moge ekkán kessú goijjé ók, yián to ekkán Ruáinggalla edde, Islamolla, yián to ekkán dil asé de, yián zole. Toi yián hoito saidde ki, ítara decór bútore asé, decór bútore asé, decór mazé tákon, yián óilde doóñr ham, decór mazé tái faron, yián óilde boro kimoti ham. Tará decót roiyé, toi tará decót roiyé buli óre Moge de asé, 24 gónta kusari kusari Mog loi musolman honnót asé, ziyán niki Rasidongor mazé Sangudong hoódde Agadong, Sangodong hoódde héçe, Rasidongor mazé hoóiyo nozaní gom gorí. E Agadongor mazé, Sangudongor mazé de asé, yór mazé, Samilar mazé. Hoó gór accíl de, híyot zaiyóre larái goitté goitté, híyot zaiyóre larái goitté goitté, maramari dite dite, maramari dite dite, Ruáingga gínoré, híyanttú lariyóre rifuzi kemot golai faijjé, ar híyanttú itaró cánti edde, itaró cánti. Goto 3 mac age, 2 mac age, bicí dhoóñr dhoóñr bum marer, bicí dhoóñr dhoóñr átiyar marer, añárar gíne en hoódu, añárar gíne aijjó honódin kiyá Ruáinggattú uggúa honó militeri nái, Ruáinggattú góror mazé ekkán lamba doó nái, Ruáinggattú góror mazé honó ekkán héndila, héndilar honó ekkán asizer nái. Ítara zudi ekkán gúfa doó dekéyo, ó mare bicí dhoóñr bonduk deikké en hoó ítara. Kiyólla noó deké hísabe keéngoríbo besaráin. Óre guli maille, Japanor mazé giya maijjílle, etem maijjílle, Busidongor mazé etem marer en hoó. Maredde bonduk, mura uzu, sole ne nosole, saát duwa Busidongor mazé Miyong Lainge de asé, giyattú ainné din, Raciya zaiyóre, Raciyattú ainné din, héçe tes goredde mura uzu mariyóre. Eçé zali félar en hoó. Hoóde saiya, hottóttor, hottóttor awasa. Toi cis yían añára honódin noó dekí de tálla, yían añáráttu dhoóñr laguwa. Tóile Moge yíanottú faida uthá. Aziyar hálotor uore soó. Guñça maidder meccuan, Samila, Sangudang, Agadong hoódde tin sair fara inor mazé duñra duñri gorí dui tin mac fan yíanor manúic ín zettór rifuzi gorí félai faijjé bec bák, dui ek gór ín fara zoita aile tók goi, héinla gorí óre nuksan goijjé. Toi einla gorí gorí óre añára din bodin, din bodin fán ói zargói de hínolle añára ki gorír hoódde cis yíanoré, añára goríyum ki? Haré bisar ditam, mori giyé de itar no óibo, haré bisar diyum. Yían iín aijja maijjé de hínor perecani dekí no faribá. Haré bisar ditam. Haré bisar diyum? Allar dorbarot de bisar diyí, duniyait ókka miçá sunnot. Zedún miçá asé, ín háiso onnán sunnot. Te miçá sunnot duniyait ókka añáráttu bisar faa de, gom lage de, héndilla bisar faa no foribó, suge sugor uore sai sai, át báñga, théng báñga, dekó de no ne, zibá manúic fúrai zagói, duk fai zagói, ek din sole de becitte hóbor, dui din sole de maincótte beci hóbor. Hotá yián becor mazé dui din yad táke de, tin din yad táke de. Borgozilor mazé lorai lorai maijjé de hín yadottí foórai giyói, dhángkuçar mazé bisái bisáiyore lamba lamba gorí diyé de hín yadottí foórai giyói. Tuáñra bekkúne miliyóre ya noóile nize kucíc goró, noóile ar uggúa asé de íbaré kucíc goró, noóile nize kucíc goró, honó ekkán surotor uore ore añárattú yó Mogottú ibáro mozbuti zodi boni no fari de óile, Bormáre, Bormá loi Mog loi hoijja de fán, hoijja de fán goríyore, akérottí dase añáráre decóttu ódode cáçadde Moge. Yar agóu Moge, yar foreyó Moge, yar foreyó Moge, yó Moge. Baki gom gorí kiyal goró, cis iínoré. Húnikiyóre bisar diyóre, bisar híte goríbo en hoódde cis yían duré, nize kissú gorí faillé gaar gizgizi more. Uite bisar dilé, bisar yían goríbo hoódde yían duré, nize zodi kissú zodi ekkán gaar gizgizi more fán kissú gorí faillé, yíanor mazé gaar gizgizi more. Hé hísabor uore gaar gizgizi mari faro de héndilla kissú mehénnot goró, solla mocuwara goró, yían afzol beci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.